So, Senate Solar Project la corporation dia kan seperti pun Allah ini untuk setang orang semua alam non anu pun anu dari sini ya tapi anu dari sini tu normal yang kan itu nak adalah kita satu orang tu kan tapi Senate non ini tu angkatkan bisa dilakukan solar project amendment exam bangku competition ipo pula amendment tadi tangkap itu kira itu kan penanganan apa itu selaya pulau kamang dulu dia apa jadi tu kawalan tapi ini tu lebak soal biasa buka malam mana yang kontrol data tu la solar darpan ini pun pakai ini dia token Paklang di pasal itu kalau sendiri angkon alam ini background sepini lu tunggu semet IPP long kan itu media spokesperson tu alang di Samuel Hobbit alang di Telkanto lakan itu IPP long di Pondelo Rajan Timur alang itu sila wanang deng sinon itu IPP dan Klembong wanang deng itu memang benar sinon berdua antara cerita sabang benar situ alam ini mungkin kantor. Sebab person kantor lah kalau ini Carola, media person tentang nasional penelitian keramapot, lapor ningtelo. Jadi tu IPP itu Klembong makam ansai kajian long lapisan hills atau anu itu kedua kami indigenous tribes of the land itu kami ladak itu bari macam lain tu ke Klembong makam angsun ansai ladak dan di sini dia pasal itu ini dah lapisan media tensi lahai alam kalau tumalong lesi do kebeta latakkan sini rompo alam ke tehan tang alam ho tehan bom ho lape non ko anang dek lo ko tang te niltum ke Klembong ke jiwapran April ADB review panel atum bang ke nang hungri pen kardiang long bang si niltum ke sini riating ke atum bang si adi maklong nang hungri si ladak kopi ma beton ma laben niltum ke pan ke pacubai ma hok ma alang niltum bang si bang nang target lo laben romasor long le ayam tu beka tu kasih pan tu nanti ladak long le PG PT wala malang niltum ke pan tu ben laben ale do away lahai alam alam itu cepat pen non anabang ke compliance review panel pen isi nil tu mapana kido nang lelo lake non pini penabang bo isi la review panel la report la tu public along public upon people la pen la so report ke 99.9999 lo say lake funding pangke available. Funding available pula kan temang litum compensation longpo ke ning ci tiga kam available. Alo nili tu malong do nili tu IPP tu ke claim tap he la pena hoxi claim ji la pen non with records with documents la si nili tu rada tumapan nangatan deklar tak lo J Autonomous Council atum nang itu mapan napen kapre atum nang itu manawang si compensation ng people paisa la 3 generations apan long ipo ani si Japan mundo 3 generations kali nang itu 1 generation apan ta kali nang itu army ang chunan ta long dunde
lapen ali avi pua nilitum chili pa mesi claim taklem lapen pini yarnian ke ADB funding ke bang ke avelo ADB funding avelo pulatang te ladak ke compensation ke avelo lapen akapre ke bang ke long live ke lang bang apan ke jot thap bang apan ke pitap laswa putak nilitum NCST along National Commission for Scheduled Tribes along nilitum complaint pen nilitum kedam tanga ciklo inquire report nilitum National Commission for Scheduled Tribes lage Shillong regional office Shillong along nilitum hearing pedolo hearing ke do nilitum thanang jihan than lo lapen api do nang pali do lo lake laheno non ke labang so along le bang apan ko company lapen private individuals apan accept indigenous lapen long le pu break atu apan chali pen para apan kipi ke jo alam putak kan sai kapidoji apan NCST apan nilitum approach pen first hearing that is sitting nilitum Shillong long pedolo that pen non report ng klangko lake nilitum kethan nilitum KPA report lapen council atum lapen APDC atum ke claim aputak latum inside pa me pen non latum NCST pen nang kipaklang alam lo lake lapen isi do NCST atum in view of the submissions made by the parties, the Commission hereby makes the following recommendations. Number 1, the concerned authority shall submit a report detailing the names and a number of villages along with a village-wise breakup of the tribal families likely to be affected by the project. Number 2, a copy of the resettlement and indigenous peoples plan prepared by the authority shall be furnished to the Commission along with a status report of its compliance with the provisions of the right for fair compensation, transparency in land acquisition, Rehabilitation and Resettlement Act 2013, and other relevant laws. La kipua bangke la hando la dak nang litum jongsi na so project BG pulutang te kopi lo kipinangji detail the names the number of villages dak rong ko andoma irong don ko andoma lapen idona long le aputa doma lima bangkuan si long le aputa kedoma detail latung pinangko lapen anchota kali somthom do land fair right to fair compensation. Number 1, compensation. Second, ke transparency in land acquisition. Longli nang tum ladak enlo bulutang de kun mat aja kompen mak kun mat sinang pima lapen ladak nang litum la so along le EPDC atum la so along le ke long dam ke kun naten si ke long mak kun nada aja kompen mak kun mat si ke pima Clardak pen pinampo lapen isia bangke rehabilitation and resettlement. Nang tum long le enlo puchot kali chokche Nelong le cirisi ni permantam nelong le cirisi tu jutin nelong am panalong kaprek cirisi nang pinai long le rehabilitation long le tani long nangi lapen long le chota kali ne kerenji ne kai si kerenji ne so ni su kerenji apanta nang pinangji lalu lasi
Action taken report may be submitted to the Commission within a period of 2 months from date of receipt of these mandates. Pili laki ciklo jodiam pong latu lahai a report cipinang po lapen dak laso along le solar project along le ahem puvek atum babangke putu ta citili long le along le ahem puvek atum babangke aputa long amen ave hala CM tahu IM tahu kumat e kuasa tangga ke dotum si aparo ciri bangke kota kecil pun naik control. Kalau nanti ahok alam ke ahok si peklang manji, ada kita vek along le aku vek atung along le apota sinagi. Lasi latum compensation ke make laan na ciko kopilo kita kinag sok ke kali. Compensation de pini cukup pindah babedat ko. Lapen kenang sok ke kopilo nekai lapen mone so nisu akai apan mo kai parukai suri la solong le do tik. Alam tu ke ningkan trok serve cap 90 years apan si list 90 years pasti cucor dead lo. La 90 years cucor dead tu nanti nepan suri tak ko nak pot trok ba 1 crore le na kita ni dorde ke mone sumar ni sumar. Atum pan sinang jike lasi ladake mo asumar rakai laso apirte do tik kereng ji apan la long le ahem fu atum apan ko pila nang tum kipinang ko pinang ji ko lasi piun ji malatum lasi pini nilitum IPP pen media long kewang ke la hello nilitum ahok alam kopima lapen nilitum kiklembong ahok kalima kalangma nilitum kitham pang dak ye pansi walo lapen nanglitum apan nilitum kepacu bay ba lam kapincong thap bulutang tela nilitum along documents do verification apan bang kame ako jongsi nilitum kaning jepen nang kroy murem bulutang te nilitum melonggang ikut nilitum bang tom longgang no nilitum la dokumentan nang ipo lapen jongsi nanglitum apan nanglitum kemat jongsi non sudah apan ali anta cok bulutang te nanglitum kemat cok ceulo atema nilitum IPP atum ke iklem pangceng lo laki pangceng atson si nilitum dampong po lapen nilitum dangan cok kali jongsi dam nangji pulutan te nilitum ke Indigenous Peoples Rights International long katamji. Ako hana dakta alo pelitang lo nilitum. Ako tancho takali nilitum nang thanbom lo nilitum ke UNO directives ating si nilitum complain. United Nations organizations along hadak minority cell do nilitum representative do Dr. Annabel Bara la so a guidance ating la so nang keja ating sinilitum klempom lo lapen non rada hirjume lapen arnam hirjume pen nilitum non chunbom no lapen pini arni anke la anang dengsi non nang le iglo ningoy alam do ningdug alam do je nilitum la hai klempom mahud udam udang te ilitum apan rat chari ake hai kupulo CM Tuliran rong hang. Nili chu dam tama ceklo 25 inquire horny NCST hearing upon Shillong damiglo niltum President pen nili dam no. General Secretary alang li offering no da manang dun de dadlo. Nilitum ke dam pen 25 arni nilitum dam lo 24 dam lo nilitum 24 dam lo aju hadak sang lo anke nili ke vang ditunang ke lepen nili pat polis nang nep check kopilo alam ke kopilo nili chok se kudam lo tang te nili la tu autonomous council karbiang long along le inut pan asuri la pu bipira dalam kesi nili ke tong nili ke pu la pen nili tum ke claim akam ke la endo je nili tum ladak
inglong aso along leke job nangji kusi lapen nilitum a rights ke dothik nangji lapen ali gobi man nilitum kelong nangji chilong bek nai kusi nilitum klem tela so putha niligi tok chok chi uma niligi klem chok chi det ma ha pini suppose solar project upon 18,000 bighas ciri suri cleaner cap pidato aku dolan ciri pok aku epidisel kan ke biji angring dolan aku CBG kan ciri pok suri pok cap we can't even imagine you cuma tak ada di guna ni itu arti di dalam lan analong lebang panjipi bulan ni Neli punang kok lo, neli tum IPP atum keklem, lah hai apan tapi jok ya pan, momo tak, non neli tingkan pan lo dopo, half of my life is gone, and then neli non apan cuma thalok pecok iman, mon usumar generations to come, atau apan si mata nangi ke, lah hai apan si neli tum serious and si claim lo, laki claim along ke. Oh, nang klaim mesin lo aku. Ini tu hian ang bong le ning chete ke ciro re be gumar lo. Habang aso nang puji ma. Bangladesh pen ke bang tu nang ro re lu. Nang kuson si long le nang long le kuson si ali nang long le ma si alang tu bidi klaim bong bidi kang ning klaim bong lo. Konsap pen nang baik ko. Na pen aso pen nang baik ko. Tanti ili tum dak ke do tum ili tum jang si charjap je ili tum jang si cerai kong ke pulu tante gumar lo. Lapen ini tu demokrasi long ke ini tu apa na representative si ini tu apa nang klaim pinai ke ini tu apa nang kirai kom na bang si long nang cujor pirong bade kumar lo ini tu apa nang ke jabang lo ba ini tu apa nang ke berbang lo ba nang ke vir dia bang lo ba nang ke cintur dia bang lo long liga ke joy long liga nang chan bom lo karbi tu nang chan bom lo nang chan bom lo te muarni siarni nang leji je ini tu barpi barso kita mia pata di mawe nang ke na hope nang li down to switch off ta barpi barso da down thai dei del hai long le chipila te muarni siarni isomar akai ke barpi barso da down thai dei te kupu chuti ki cho hoya din ka la page matap se une da development nang ji ni tu Uberlo, IPP, we are not against development. Development nangji, pulutang te equitability nangji. Equitability pulutang te kacelar cehoman nangji. Negupine pi pulutang te halaso adoraten sini nilong nangji. Lasi penangan atung nangku, you are against development. IPP is against development. Where is IPP against development? Where in principle we are going against development? Where in practical? Where in you know? Nitung kiklaim along punasi nitung against development kita apa? We are not against development. We are against the system of development. Ni inu da panali pen, ni inu tali kilong pen hala kapre tuman TV klub bute lagi development kali ke? Ni cujor pun ni ke pro rahem cikin depo. Kalau ni rat ke kopi lo. So, lahan lo. Bini hari labang so long le cerai kom nangji lapen arjap klub pen ke claim atu mawe. Organization dopik, political parties dopik, regional parties dopik. Kumar lah ke claim. Dah kalau ke hang jojo lo seta we need to be yo paperwork se claim nangi. And you should be thankful to IPP. Alhamdulillah. IPP tu kan actually kena tu coro nangi because compromise away ni tu namanya. Long le pelang long ke compromise away. No compromise. Lasi pini ni tu nang itu makan aku nang itu paklar alam ke lahan lo
nilitum claim open non lapuan ang deng lelo lasi ning ting non lapen IPP ke claim pang cheng lo lapen chunche tik nilitum claim ji lapen nilitum apanali gali number 1 personal gain apan kali nilitum ge lasi nalitum apana shubing rike lahano ilitum along live ilang ilitum rights, constitutional rights of Parman ke ilitum ali choy nang ni malom soe apana lege ilitum compromise nang ni lasi compliance review panel pen nang litum apana pohi ko je lake Philippines ADB Philippines headquarter compliance review panel pen alu compliance review panel bulatang te latumge is investigation group lo investigation group chu pramache lo da kar biang lo ni tum ke hang pen nalang itum bang pen investigation nang claim pen la so pen api a report nang itum long ipo la pen ni tum apan nang kilo akido nang itum apan ang correctly ko following our letter to you dated 18 February 2025, the compliance review panel determined that the complaint regarding the above captioned project is eligible for compliance review. Eligible. Nilitum declaim it. Ichok chigawi. Chok tanglo. ADB's Board Compliance Review Committee has reviewed the report and considers it appropriate for the ADB Board of Directors to authorize the panel's recommendation. Review panel ke investigating panel lo latum non maga Board of Directors latum above they have latum Board of Directors atum pan laso alum pitak lo lapen pidet pen the Board of Directors has accepted dengkang lo lapen laso tenge eligible lo. The CRP submitted its eligibility report to the board on 28 April 2025 for board authorization of its compensation on 19 May 2025. The CRP report, along with ADB management's response and board's decision, will be made publicly by 28th of May 2025. However, 28 inquire ni search pulo tarik inquire sila tum PG pulo seta compliance review panel pen Board of Directors atum ako ching Y2C pinipinabang bo ako si Pichuko. The report along with the board's decision will be publicly disclosed in the coming days in accordance with the ADB's access to information publicly. So, rather to la so nilitum kiklem ahok ke wo anchun ma chunche ma ke nanglitum la arni sininiang bom nanglitum kaddo kabita la website long ramte nanglitum puri glongpo la pen puri ikha lang ikha la pen ahok alam kopi ma chini ikha adona tuma president do lang di dan ikuti po anangi kan kililian sebuah lok tul kode kor tegete man kotak kole kan komen ko lo pare kami lo pare kalau tenaga semi section lo pare salam